Aphrangsi jirpo jirpi aphan suri suri akardom, kardom. Pini ta vangbom vangbom hedi, pini lason tha alamli si than thuli nang ho. Pini abangke kopipi ma bote epok, epok lapen ke echete lapen ke eri. Laso aphan than ma. Kosonsi lamlir pen kipu ma, kosonsi lunlam along epok aphan, echete aphan, eri aphan kipu ma labangso abang le chethan nang. Lalo epok. Epok aphan ke alamlir pen ke jokmip. Jokmip pu lun, lam, ketok along kadokave ke lahai ke, ak-ong nai ke lun alongsi kipupu hedi, la jokmip. Jokmip abangke epok aphan lo. Lapen chete aphan ke har-o. Har-o pu. Lahai lata lo. La tomo tomi ketok abang lahai ke heno te la lun pini along abangsi ak-ong nai ke la sarpimar lun alongsi lahai ke ke-ong. Lalo echete aphan ke har-o pulo. Lapen ke la eri. Eri aphan ke rijak. Eri aphan ke rijak. Rijak pu ke la don an aphansi rijak pu, laso aphansi rijak pu. Lalo, pini ke, pini ta lason thom lilo jo, tumi ke neli aso apor dori chen amat vanglongdet, lasi pini apor chelongsi ako pura kevang thurilo. Si pini abangke epok, chete lapen eri lason thom. La non dak iphu pen pu vangbom vangbom di non la pa kene ebang an ke non matro non hini avelo. Be parts of body ke. Anke la-an pen ke anke ason kaprek pen le chethan thu nang. Ta la-an pini la parts of body hedi la alamlir pen anke pini anke son krehini an neli nangthan-etlo. Son krehini lo lasi. Lalo puchon ako chethan thubom nang kadokave ta. Jakong horang le nangpidun non. Lalo. Jakong horang ke kacherap kacheto lo. La share nangpo, komat ning hang abang do, lamlir charli ning hang te la share nangpo. Pen jongsi subscribe lam subscribe nangpo lahai lo. Te, kardom. Puthot chetong thu nang.